Болҕойун, болҕойун! Тохсунньу 12 күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Алампа аатынан кулууп дьиэҕэ сылын аайы ыытыллар «Две звезды» куонкурус буоларын иһитиннэрэбит. Быйылгы куонкурус уратыта араас сылларга нэһилиэкпит кулуубугар үлэлээбит, үлэлии сылдьар культура үлэһиттэрэ кыттыахтара. Ол курдук, Людмила Андросова, Мария Макарова, Виктория Васильева, Надежда Максимова, Ананий Харайданов, Уйгулана Быкова, Афанасий Попов, Матрена Горбахова, Мария Карбаканова, Альбина Климова, Анжелика Габышева, Анна Константинова, Анна Павлова, Василиса Гладкина, Евдокия Попова, Анна Сафронова, Изабелла Жараева, Октябрина Яковлева. Кэлиҥ, көрүҥ, сэргээн, дуоһуйа сынньанын!